Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq armyanr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nuima naeq-aer bijawr-eu yawq, nawqha naeq-aer jir bijawr-eu yawq, Kuirlaf maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, jawrbar-or, nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq, Kuirlaf maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Gerdeuv yawhuiq 20, yawnyir 17-ir nae 28 keuvni, Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr le davluf ngae, aqyawf-euq kuirlaf 12 ghaq-anr tsofngaer ni ghae gar kur-awr aernaeq-eu, Nymq-mr aqduimaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr le luf-eu ma. Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, zanrmaeq-eu aqda deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq aqlaf-anr anaeq gar yadaq-eu paelar-euq mae. Aqyawfmaf aqyawf-anr saef-eu laer yarkhaq dar taef-a. Aqyawf-anr bi naq gha haw, bi diq haw nae, lafyaq khoertav bi tafsaef laer, bi tafsaef-eu laer, Miqyaer maqbaw-eu deuq-euq aqlaf-anr tsanrnaeq taef-a. Khoerngae, Zeqbeqdiq-eu zaqdeuq-euq aqma, aqyawf-euq zaqdeuq-anr sheuqhaw Yeqsur-anr sharlar-eu laer, Yeqsur-euq maeqshi ghawr javlar-euq mae. Nawr aqjeq geufmawf nya laer Yeqsur narhaq ngae, aqyawf Yeqsur-anr, Nawq-euq mirkhanq keuvle ngae, ngaqli heu nyiq ghaq-anr nawq-euq armar paw tiq ghaq, arcar paw tiq ghaq laer binuir ma laer ngaq-anr dawq bifnaeq laf laer shar-euq mae. Nawr aqjeq-anr sharluf nga laer nawr maqsiq nya-a laer Yeqsur aerkhof-awr, Ngar dawr-eu naqbo-anr nawmaf dawrnya ma lor laer, aqha myavnuir-anr narhaq ngae dawrnya ma laer aerkhof naeq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Muiqdui dui mir-a. Ngaq nae dawr-euq naqbo-anr nawmaf yadawr taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq armar paw tiq ghaq hawr arcar paw tiq ghaq laer binuir-eu gharduq-aq, aqsurghaq-anr yabif-eu laer ngaq-anr maqda-a. Ngaq Da nae arhu baqdanae aqsurghaq-anr bifle laer tsaqtsov taq-euq khoerdeuq-anr of ghof taef mae. Dzer-eu kuirlaf 10 ghaq deuq garkawv heu yagaq ngae, aqha myavnuir-anr nuima paer-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur aqyawfmaf-anr kur-awr aer-eu, Nawmaf siqnya-eu lof-aer, Miqyaer maqbaw-eu deuq-euq lafkhoer dzoeqdzaq-eu deuq-aq, aqcawq-euq laftav dzoeq-awr, aqyawfmaf-euq yawhuiq deuq-aq, aqyawfmaf baoq mr nga laer aqcawq-anr bisiq-eu mae. Nawmaf-euq lafkhoer tov-aer maqya pyeuf-a. Aqcawq taf-aer huiqdzaeq mawf-eu ghaq, aqcawq-euq myawqkhaer ya ov taef-a. Nawmaf-euq lafkhoer nae aqcawq-euq aqhu jawrmawf-eu ghaq, aqcawq-euq zaqkhav yageuf taef-a. Miqyaer-euq Zaqmar mirtsaq khoertav zafkale-eu-aq, aqcawq nae aqyawf-anr bimr naeq-eu laer maqngeurni, aqyawf aqcawq-anr mrnaeq-eu laer oe-euq mae. Tsawrhaq ghawqmyani-anr zeurkhof-eu gharduq aqyawf-euq zir bifnaeq le-euq mae. Heu-aq, Jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq bijav yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Tsawrhaq tiqpov Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawr nae, Yeqsur Kiristu nae shaqzanq mr-euq guiqlanq yawdzanr zaqlanr ghofdae, aqyuif aqnyir maernmr deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer, Aqda guvdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan nga tov laer ngeur nar, aqdui aqma saqsaqnaq Kaqtawrliqkaq-eu 2026 shaqzanq-eu aryamq nyiq jawr aqyawf jawr jawrnan dzeur smq nan. Iqnan aqdui ha yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga tov laer ngeur nar, kuirlaf maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq 20, yawnyir 17-ir nae 28 keuvni le. Aqgar jeq garkawv nga. Iqnan aqdui ha garkawv smq kawv ur-eu jeq garkawv yamawr le. Aqter yawbae kawv nga tov laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu aqyawf ha yashaq yazanq shaw-iq mae de laer, aqyawf kuirlaf deuq-anr byacaev lawqkani lawr aergaq naeq-eu, aqyawf kuirlaf deuq khoer yagaq nae dawq teu gaq nanr-a lor laer ngeur nar, maqgaq nanr-a, maqgaq mawf-a lawr. Aerkhawf ni-eu, maqgaq nanr nga ler-aq, maqgaq mawf nga ler-aq, pyeuflar-euq jeq garkawv mirnae, Yeqsur Kiristu-aq, aqyawfmaf gaq mawf-eu jeq, aqyawfmaf pyeuf mawf-eu jeq taef-aer maqaer naeq nya lawr. aqyawf mirtsaq khoertav oe-euq garkawv-anr tafler nae, lawr pyeuflar-eu jeq, yapyeuf-eu jeq, yamr-eu jeq, yashar-eu jeq, aqyawf kuirlaf deuq zaler mawr taq-iq, maqzaler mawr taq-iq, gaqmawf mawr taq-iq, maqgaqmawf mawr taq-iq, caw tae mawf mawr taq-iq, maqcaw tae mawf mawr taq-iq, aqyawfmaf ya caw tae-eu jeq pyeufle. Teumirnae iqnan Yeqsur Kiristu kakhof-eu yawsanr Maeqsirya ma laer aer nga ler-aq, lawr, aqcawq nae nyaef, aqcawq nae khaeq, aqcawq nae diq gar daq-awr nae, aqnan nan saq yashir-eu. Aerkhawf ni, shir nar jir maeq lor laer ngeur nar maqjir-a. Smq nan byanlar nar ghofdaef lar-eu garkawv, Yeqsur Kiristu byacaev lawqka ni, lawrlaq marjawv ni aqyawf kuirlaf deuq-anr paraer mawrnaeq-eu jeq pyeuf ma. Khaq tiqkawv, nyiq kawv yawkawv nga dawq laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu tov lor-euq shaqzanq-eu garkawv jadov laf nae jawr tiqjawr, lawrlaq yashaq yazanq nga laer jadov laf nae jawr tiqjawr. Aernae, aqyawf shaqzanq-eu teu-aq, shir-awr yashir shaw-euq mirnae, aqyawf maqjawr pyeuf-ir nar, maqngeur nar jir ni-euq, aqyawf-euq mirkhanq-anr, lawr mirkhanq lafkhoer, lawr jawrduq jawrzar yawmuiq ya paq-aer, aqdui-aq mrmyawf yawmuiq muiq laer za paq-aer, aernae, aqcawq khoertav dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq pyeufnya paq-aer laer noeqmawr-awr nae aqjeq dzanrlar nga. Lawr, Yeqsur Kiristu shaqzanq mr-eu gar nuima maqmuiq ni, noeqshaq noeqzanq-awr nae aqyawf gharduq guiqlanq shar caw naeq ma, aqyawf gharduq ngaeqghae naeq ma laer maqshar noeq ni aqjeq dzanrlar nga. Yeqsur Kiristu jawrgar lar hawr nae, lawr, jawrduq jawrzar armar baw tiq ghaq, arcar baw tiq ghaq laer bifnaeq laf laer sharlar-euq mae. Aernar par sharlar-euq deuq jir ni, aqdui ha, lawr, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq, Yeqsur Kiristu-anr maqsiq nya tsawrhaq, Yeqsur Kiristu nae dawqmaeq dawqtsov tsov-euq gar maqya gaq-eu tsawrhaq pyeuf lawnmr yawmuiq taef-a. Yawmuiq taef-a laer maqngeur, lawr, maqya gaq haw lawnmr jir ni, aqdui ha, lawr, noeqtsaq naeq nya taef-a. Aerkhawf ni nymq-mr-aq, Yeqsur Kiristu naeq-aer smrkhof smq nya-anr jawrdan laf heu taef-a lor maqngeur-a. Jawrnan ngae nan aqda guvdawq nawmaf-anr jaqmawr naeqlaf lof-aer, lawr, Yaqkawr-awr nae Yorhaq aqyawfnyaf cufshawr-eu zanr mrnaeq-eu, Yorhaq Baqtirstav-euq kuirlaf deuq jir ni-eu ngeur-eu le. Yorhaq Baqtirstav-euq kuirlaf jir ni pyeuf haw-euq teunav ni-eu dawqmaeq dawqtsov tsov-euq gar yagaq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr teunav ni maeq-eu gar yagaq-eu lafkhoer ur-eu nyiq maernmr, Yorhaq nae Yaqkawr-eu yawqha, aqyawf aqma naeq-aer lar hawr nae, Yeqsur Kiristu-anr aqyawf ha-euq aqyawf mirkhanq keuvle nae jawr tiqjawr, aqma baw tiq ghaq, arcar baw tiq ghaq laer bijawr laf de laer, aqlaf aqdui ha sharlar-euq, maershuir shuir lar-euq. Aernae-euq lawr, aqcawq aqyawfnyaf taef-a lor maqngeur-a, ghawr 12 ghaq jir ni par jawr-a siq. Aqyawfnyaf taef-aer byan byaev-a lor. Teunmr aqdui-aq maqaer nya. Aerkhawf ni, arnavni byan byaev ma laer aerkhawf ni, Yeqsur Kiristu arsaq saqler nae aertaq-euq lof-aer, aqdui ghaq lawr, huiqdzaeq ghaq geufmawf nar aqcawq yaqkhav yapyeuf la laer aertaq-euq lof-aer lawr, aqyawfmaf aqcawq yaqkhav geuf-eu nuinoeq nuidur ma lor. Aerkhawf ni-eu, ur-awr maqur-a taq siq. Aerkhawf ni aqyawfmaf jawrduq jawrzar yawmuiq, lawr mrmyawq yawmuiq geufmawf-eu baqdanae, ngar dawr-eu naqbo nawmaf dawr nya ma lor laer ngeur nar, dawr nya ma laer-euq aer-eu. Aqdui tiqpov-aq na, nuikhanr ardzaeq huiq dzeur, aqdui ardzaeq geufmawf dzeur, lawr aqdui ardzaeq pyeufmawf dzeur nar, shafdawr-eu maqsiq nyani jir ni pyeuf-ir-a de. Lawrlaq shafdawr maqsiq nyani jir ni pyeuf-ir-a. Teumirnae aqjeq garkawv maqkaq, jeqgaf jeqka bawdzer maqkaq, jaqmyawf maershuir khaeqdzaq khavdzaq-eu, aqdui ha dzoerdzaq-eu yawqjeq navluf jir ni aqjeq janr mirnae la, aqdui nuikhanr ardzaeq huiq dzeur, lawrlaq aqdui aqgeu mawf-eu nuima ardzaeq huiq dzeur mirnae, laer aqcawq siqnya nar, aqcawq mawr nar laer-euq aqdui-aq mqpar noeq. Khoer durni aqdui-aq lawr, Yurdanq garkawv naeq-aer tafler nar jir ni, ngaq ha teulof daef-eu teu, lawrlaq ngaq ha teulof daef-eu teu, aqcawq siqnya nar or-e laer, ngaq ha teulof pyeuf-eu teu aqcawq siqnya nar or-e laer noeq-ir nae shafdawr nya lawnmr aqdui-aq maqmr nya. Lawrlaq aqdui ha-euq nuikhanr, aqdui-aq nuinoeq, aqdui ha-euq nuicaer nuidzaeq tsofmawf-eu nuima-anr aqdui-aq or dzeur ma. Aerkhawf ni, aqdui or dzeur nya deuq-aq, yashaf-eu jeq maqtanqpuq nga nar-aq, maqor dzeur nya deuq-aq, aqjeq ghae ta shafdawr-eu jeq yapuq-eu nmr. Jeq janr mirnae ngar garkawv teu dovlar nae jawr tiqjawr, pyeuflar nae jawr tiqjawr, lawrlaq aqdui-aq aqjeq ghae ta lawr, aqcawq nae-euq lawr, aqcawq siqler shaw nar ur teulof-aer nga laer, aqcawq aqdui-anr noeqdoer lar-eu teu aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, aqdui-aq-euq nuikhanr ardzaeq huiq dzeur mirnae, nuikhanr huiq dzeur shaw nar, aqdui-aq nuima dzaeqkeuv dzeur shaw nar, shafdawr jir ni maqsiq nya, daqga jir ni maqsiq nya, tiqjeq-ir mqpaq mawrlar ni, aqdui-aq myavbaef tanqsawr lor caev-ir. Aernaeq-euq aqdui-aq tiqjeq-ir maqshar sawr nya-eu, nuinoeq nuidur maqbawq-eu, tiqjeq yasiq tsawrganr maqur-eu tsawrhaq dov jir ni aqdui-aq pyeuf-ir nya nawr, yawqyawq gar dawq-awr Yeqsur Kiristu naeq-aer smrkhof sanqmya jawr. Aernaeq-euq cufshawr-eu zanr janrnaeq-eu Yorhaq Baqtirsav-euq kuirlaf jir ni geuf haw-eu lafyaq keuv laer yawr-aq yawnya nar-aq, shar haw shar sawr haw. Lawr, Yeqsur Kiristu nae ngar dawr-eu naqbo nawmaf dawrnya ma lor ngar nar, dawrnya ma laer ngaq. Yeqsur Kiristu yadawr-eu naqbo arnavni-euq lawr aqdui ha shaq-eu nga. Naqbo laer nar aqdui ha shaq-eu zanq-anr aermawf-eu nmr de. Jarlif dawqtsuif nae aerlef lef laer ngar nar, lawr, Jarlif dawqtsuif nae aerlef lef laer ngar nar aqdui ha lawr shaq-eu zanq jeq-anr aermawf le. Aqjeq janrmirnae nga laer ngar nar, lawr aqdui ha aqceuq-eu pardmq lafkhoer aqjeq aertaq nga, aqdui guiqlanq yawdzanr-euq lawr laf naqbo laer-euq aertaq lof-aer, naqbo aer deuq gar taq guiqlanq yawdzanr tiq khmr jawrduq jir ni ngeur. Aernaeq-euq naqbo aer deuq gar teu-aq, aqdui ha guiqlanq yawdzanr bi keuvle gharduq guiqlanq maqbaw jeq-anr aqdui ha aqjeq yadzanr taq, aqter ter bae yatanq kar-eu jeq, yatanq dzae-eu jeq pyeuf le. Teumirnae naqbo laer nar, aqdui ha Jarlif dawqkawq-anr nae aerlef le laer ngar nar, aqjeq aermawf nga, shaq-eu zanq-eu jeq-anr aermawf le. Lawr, shaq-eu zanq-eu jeq-anr lawr nawmaf daqcoer ma lor laer ngar nar, daqcoer ma laer-euq aer-euq jeq pyeuf le. Arlawr laf daqcoer ma laer aer-eu jeq pyeuf le. Aqdui dir ma lawnmr, lawr, Yeqsur Kiristu nae shaq-eu zanq aer-eu jeq-aq, lawr arnavni shaq nga laer aqyawfmaf maqsiq nyani-euq, aqyawfmaf geufmawf-eu tiq hmq jawrduq jawryar yawmuiq geufmawf-eu tiq hmq taef-aer shar sawr naeq-euq lawr laf, shaq-eu maqsiq ni, daqga-eu maqsiq ni, shar sawr-eu maqnoeq ni, dawrnya ma lor laer ngar nar, dawrnya ma laer aqyawfmaf haeqho lof-euq ngaeq-eu dawq pyeuf le. Tiqkawv aernae nyataf tiqkawv heu naeq-aer tafler nar jeqpar ngeur nga laer ngar nar, aqmyan khawf ni-euq zaqdeuq nae taef-aer nuikhanr huiq huiq-aer lawr laf sharlar-eu lawnmr jir ni-awr, zaq mirnae nuinoeq maqkuf mirnae, nuinoeq maqdoe mirnae-euq, lawr nuinoeq maqdoe mirnae-euq sharlar-euq ngaq or-e laer noeq-ir nae aqdui ha lawr noeqtsaq naeq nya nga laer-aq, heupov-aq, zaq taef-aer lar nae sharlar-euq ngeur ni, aqma ghaq zaq heu nyiq ghaq aqlaf-anr tsanr nae, lawr zaq zaq lof-aer-euq, lawr aqlaf-anr tsanr nae lar nae Yeqsur Kiristu-anr sharlar-euq gar hawle laer ngeur nar, zaq heu nyiq ghaq taef-aer jawrduq jawrzar yawmuiq geufmawf-eu maqngeur ni, aqma ghaq-anr keuvni-euq nuikhanr yawhuiq nga laer aqdui ha mawr-eu le. Aqma ghaq-anr keuvni nuikhanr jav nga laer lawr, heugar jawrduq jawryar yawmuiq-anr ya gharduq nuinoeq dawf nga laer aqdui ha yamawr-eu le. Aqdui dir ma lawnmr, aqdui ha aqma aqda pyeuf-eu deuq-aq, jawrkhar mar-euq nuikhanr taqhuiq bur-or li-or, nuikhanr yawr huiq nar, arlo laeqlar tsaqlar-a. Aernae nuikhanr yawr huiq nar jir ni, shafdawr-eu jeq jir ni-euq maqshafdawr-eu jeq ghoe-aer pyeuf-ir pyeuf-aer-euq aqdui ha tiqjeq-ir sarjax maqjav-euq tsawrhaq lof pyeuf-ir-a de laer yarmaeq yasawr-eu jeq iqnan-aq maqngeur ni, aqma aqda deuq-anr nae uqduq diq-awr nae lawr, zaq nyiq ghaq-anr tsanr haw-awr Yeqsur Kiristu jawrgar shaq-eu maqsiq ni lawr laf sharlar-euq garkawv aqdui ha yagaq le. Heugar ghaq tiqpov-aq nar, aqdui ha zaqdeuq gharduq aqma aqda deuq-aq mrnaeq sharnaeq mawf mirnae, lawr mr-eu shar-eu-aq yawmuiq ma. Aerkhawf ni-euq tsaqler nga lor maqtsaqler nga lor laer aernaeq-euq yawqha nae daefdzeur laf-eu jeq daefzir daefkawv-anr haw-awr nae jir ni, aqdui ha teulof mr paq nga lor shar paq nga lor laer jir ni, shar sawr paq ghae-eu jeq pyeuf-euq le. Arlawq, iqnan-aq aqdui ha tov maqngeur ni, aqma ghaq-anr nae uqduq diq-awr lar-euq garkawv aqdui ha yagaq le. Aerkhawf ni heu naeq-aer tafler nar, lawr nar heu garkawv hmq naeq-aer tafler nar, aqdui ha kuirlaf Maqkov, kuirlaf Lurkaf maf-euq pardmq lafkhoer nga dawq laer ngar nar, aqma ghaq maqur ni zaq nyiq ghaq taef-aer lar hawr nae Yeqsur Kiristu-anr jawrduq jawrzar armar paw tiq ghaq arcar paw tiq ghaq laer bijawr naeqlaf bifnaeq laf laer-euq aqyawfnyaf sharlar-euq garkawv taef yagaq le. Heugar Marteq-euq pardmq lafkhoer nmr, aqma ghaq-anr keuvni ur-awr nae sharlar-euq garkawv lawr nar aqdui ha yagaq-eu jeq pyeuf le. Aqjox sharlar mawr taef sharkawv nyiq jeq luf-aq aqdui ghaq sawrgeuf paq-aer ghae-eu jeq pyeuf le. Sawrgeuf paq-aer jeq aqyawfmaf lmr caw gharduq maqngeur le. Aqdui ha yawmuiq paq shar sawr nae lawr tsaq nga lor maqtsaq nga lor laer aqdui ha shar sawr paq-aer aqdui ha lawr noeqdov nya paq-aer yalaejae-eu jeq pyeuf le. Arlawq yalaejae-eu jeq pyeuf le. Teumirnae nuikhanr ardzaeq huiq dzeur lawr nar aqdui ha nuitser nuidzaeq tsov nuima ardzaeq jav dzeur, geufmawf-eu nuima ardzaeq jav dzeur nar, aqdui ha daqga jir ni maqsiq nya, shafdawr-eu jir ni maqsiq nya, sarjax maqjav-eu jir ni maqjav-eu daefzir daefkawv pyeuf-ir nga laer jir ni maqnoeq ni jir ni aqdui ha mrnya sharnya-a. Teumirnae teulof maqbi pyeuf gharduq yawqjawr navluf aqdui ha shar sawr shar sawr-euq yadaef-eu jeq garkawv iqnan aqdui ha-anr maeqnaeq sawr naeq le. Aernaeq-euq smq kawv yawqkawv irkeuv shawq nar aqjeq nga lawr, kuirlaf 12 ghaq jawrgar nae nyiq ghaq taef-aer le yawtsov tsov laer ni-awr nae jawrduq jawryar sharler-euq deuq gar teu myadzae pyeuf-eu 10 ghaq deuq lawr, aqyawf ha navni gardanr maqtsoeq tsawrhaq lor, aqyawf ha navni maqbyan maqbyaev tsawrhaq lor, aqyawf ha lof-aer teunav nav-euq aqdui-aq lawr garkawv yawkhav-aer lawr laq maqbaw-eu tsawrhaq lor laer aqdui-aq shar sawr paq-aer ghae nga. Tiqpov-aq nar, nyiq kawv yawqkawv-euq aqsur ba garkawv-ir nae paftaf ler nae aqdui-aq nuikhanr ardzaeq huiqlar nar, aqdui-aq lawr ardzaeq geufmawf dzeur nar, ardzaeq pyeufmawf dzeur nar, ardzaeq noeqma dzeur nar, aqcawq-anr ghawqshaq yagaq jir ni maqsiq nya, aqcawq-anr noeqtsaq nae jir ni maqsiq nya, aqcawq-anr daeftsaq nae jir ni maqsiq nya, aqcawq-anr ngaeqghae naeq ma laer jir ni nuinoeq teujeq jir ni maqdov larni, ngar ya nar ghaq ma, ngar geufle ya geuf nar ghaq ma, ngaq-anr bifnaeq nar ghaq ma laer-euq, ngaq-anr pyeufle nar ghaq ma laer lawr laq, ngaq-euq nuikhanr shir nar ghaq ma laer, ngaq-euq nuinoeq tmqni yamr nar ghaq ma laer heujeq taef-aer noeq-eu nmr. Heugar heu-aq aqdui ha lawr laq, tsawrhaqzaq daefjeq daefkawv lafkhoer tsawrhaq ghawqmyani naeq-aer daeftsaq nya-eu jeq maqngeur. Aqdui-aq tsawrhaq ghawqmyani naeq-aer aqdui-aq mrtsaq shartsaq nya-eu jeq maqngeur-eu jeq garkawv iqnan aqdui-anr maeqnaeq sawr naeq le. Teulof pyeuf-ir taq gar Yeqsur Kiristu aqyawfmaf kur nae aqjeq aer nga, nawmaf jir ni nuima taqpaer, nawmaf jir ni nuima taqpaer, nawmaf nuima paer le laer ngeur nar jir ni, aqmyan khawf nawmaf-awq ni-euq aqyawfmaf nae tiqdur dur-ir ma. Aqjeq jawr nae nuima paer nga, ngamaf mar bifdaq ni aqyawfnyaf taef aqyawfmaf-anr tae bifnaeq-eu la laer heujeq pyeuf-ir taq nga. Teumirnae lawr aqyawfnyaf nmr geufmawf-eu lof-aer nawmaf jir ni geufmawf-eu lof-aer pyeuf-ir-a, nawmaf nuima paer nar laer Yeqsur Kiristu aqyawfmaf kur nae maeqnaeq sawr naeq-eu garkawv aernae heu taef maqngeur ni, aqdui mirkhanq zaqdeuq, mirkhanq-anr dzoeqdzaq mr-eu aqyuif aqtsu deuq mya tiqpav aqjeq nga. Jawrduq jawryar yawmuiq maqya, mrmyawq yawmuiq maqtawq nya, aqdui mrmyawq yawmuiq maqtawq nya nar, baoq maqjav nga, myavpyawq maqjav nga, khanqsaer maqjav nga laer, aqcawq dawrga nga laer noeqlar laer, heujeq taef-aer aqdui ghaq mya tiqpav noeq nmr, aqdui dirma lawnmr maqngeur. Lawr laq aqdui ghaq lawr, mrmyawq arnavni huiq tawqluf mawr taq, tsawrhaq arnavni-euq lawr baoq khanqsaer jav mawr taq, aqyawf nae mr-euq gardanr maqtsoeq le laer ngeur nar, aqdui lawr baoq khanqsaer-eu gharduq-aq tiqjeq khoerjeq maqngeur. Lawr laq aqdui tiqjeq gardanr maqtsoeq, tiqjeq baoq maqjav lawr. Arlawq teumirnae-euq Yeqsur Kiristu aermawf-eu jeq nga laer ngeur nar, nawmaf mirkhanq-euq dzoeqdzaq mr-eu aqyuif aqtsu deuq lof-aer, mirkhanq dzoeqdzaq mr-eu aqyuif aqtsu deuq lof-aer, jawrduq jawryar yawmuiq ya-anr nae taef-aer, mrmyawq yawmuiq ya mr nae taef-aer, aqcawq uqtav, aqcawq khoertav lawr laq ya uqdzan ya geuf-awr nae aqdui ya mr ya shar nae taef-aer, khanqsaer jav nya, baoq jav nya, myavpyawq pyur nya laer teulof taqnoeq laer lawr laq. Aqdir dirma lawnmr, aqcawq tar huiqdzaeq mawf-eu ghaq aqcawq yaqkhav ya geuf-a laer, aqcawq navmaqtser aqdui ghaq lawr, pyeuf mawf dzaeq-eu ghaq aqcawq mrmyawq myawqkhaer ya ov tsawrhaq ya pyeuf-a laer, nar Yeqsur Kiristu aqjeq aer nga. Aqsur ba aer-euq dawq par ov lar mae, par ov lar mae le. Ngar dawr laer ghae-eu naqbo-anr nawmaf dawr nya ma lor laer nae jawr, dawr nya ma laer aqyawfmaf ngaeq-a lawr laq, aqyawfmaf ngaeq-a. Yeqsur Kiristu iqhaeq nymr aerdov laf nya aqjeq nga. Tsawrhaq-euq zaqmar-aq, aqcawq-anr khaer laer oe maqngeur laer, aqcawq nae bi khaer laer oe le laer aertaq dawq-eu dawq. Yeqsur Kiristu dawr-eu naqbo lafkhoer, eu gar heu jir ni ur nmr. Aqcawq-anr khaer laer maqngeur, aqcawq nae khaer-euq gar ov daq-eu laer, aqcawq nae khaer-euq gar mrle sharle laer oe le laer Yeqsur Kiristu dawq-eu dawq ngaeqtaq le. Aqyawfmaf aqdir dirma aer-euq lawr, aqdir dirma aer aqyawfmaf Yeqsur Kiristu nae dawr-euq naqbo-anr aqyawfmaf dawr nya mae lor. Yeqsur Kiristu nae lawr laq mrmawr sharmawr yaf laer, aqcawq-anr khaer maqngeur-ni aqyawf oe-awr nae, aqcawq khaer-euq gar ov daq-awr nae mrnaeq sharnaeq le-euq nuinoeq nuidur deuq gar teu picoer ma lor laer lawr laq bi noeqdov lar-eu jeq pyeuf-eu le. Teumirnae, kuirnaq Yaqkov-awr nae Yorhaq nya-euq nuinoeq nuidur heugar heu-aq, aqdui ha nuinoeq nuidur jir ni urle lawr laq, aqda nuinoeq nuidur luf-aer jir dur ma. Aqda guiqdawq nuinoeq nuidur luf jir ni dur ma. Jeq teumirnae nga, tsawrhaq mirnae jawrduq jawryar yawmuiq yamawf, aqdui ha tsawrhaqzaq mirnae aqdui ha lawr mrmyawq yawmuiq yamawf nga. Mrmyawq yawmuiq maqmr nya, yawmuiq maqya nar, jawrduq jawryar yawmuiq maqya nar, mrmyawq maqmr keuv nya nya laer, maqmr pyeuf nya nya laer teulof noeq nga. Aqdui dirma lawnmr maqngeur. Aqdui ha aqjeq mr khawf ni-euq lawr laq, aqjeq ya mr khawf ni-euq, yapyawr ya taef, yapyawr ya mawr taq, aqdui ha hawq-eu jeq hawq mr mawr taq, aqjeq janr-eu mawr taq lawr laq, aqjeq janr-eu mawr taq, heugar heu dawqtawvluf aqdui ha nuima yawdawr dawr laer, yawshawr shawr laer, yawmuiq muiq laer, aqdui ha mrle sharle laer ngeur nar, dawqtawvluf aqdui ha khanqsaer jav-eu ma lawr. Aqdui ha Yeqsur Kiristu nae aertaq lof-aer, nawmaf mrmyawq yawnyir danq-anr safjav le laer ngeur nar, mrmyawq yawhuiq jir ni aqcawq nawmaf-anr lawr noeqdzan nya taef-a laer. Aerkhawf ni nawmaf mrmyawq yawtir deuq-anr safjav maqjif le laer ngeur nar, mrmyawq yawhuiq deuq-anr aqsur ghaq nar nae nawmaf-anr bimr lar-eu laer-euq aertaq-euq lof-aer, aqdui ha lawr laq tsawrhaq ya nuikhanr nuinoeq aqjeq nga. Mrmyawf yawhuiq maqngeur nar, mrmyawf yawmuiq maqngeur nar, aqdui-aq khanqsaer maqjav nga, maerpyawq maqpyur nga, aqcawq maqmawr ler nga, aqcawq maqnoeq huiqlar nga, maqnoeq muiqlar nga laer heulof noeq naeq-aer, aqcawq nae bi noeq huiq gharduq, bi noeq muiq gharduq, ur aqcawq mawr ler paq-aer aqdui-aq mr-eu shar-eu, aqnan nan saq, aqdui-aq heulof mr shar-eu deuq gar teu, aqdui-aq maqghaqler pyeuf-ir shaw nar, nuima gapaf-anr nae, aqdui-aq civ maqpaw mr mawf ni, nawr laq aqdui-aq teulof pyeuf-ir jeq le. Teumirnae, Yeqsur Kiristu-eu daefzif daefkawv-aq lawr laq, aqyawf teunav ni mrnya ngaq ler-aq lawr laq, nawmaf ir nae aer gaq-ir de laer Yeqsur Kiristu tov maqngaeq-a. Taq aer-ir de laer tiqgar-aq nar, lawr laq tiqcanr-aq nar lawr, nymq-mr ghaq nae tov janr-eu deuq gar teu aqcawq taq ja gaq-ir de laer jir ni, lawr laq aqyawfmaf haq mae parpiq taeq-a siq. Aerkhawf ni, aqnan nan saq keuvlar nae jawr tiqjawr, lawr laq aqyawf nae mr-euq yawmuiq yawdzaq deuq gar teu daeqkaq nya-aq lor. Aqyawf nae mr-euq yawmuiq yawdzaq deuq gar teu aqdui ghaq aqcawq-anr maqsiq ler ni janrnya-aq lor, maqjanr nya-a. Teumirnae aqdir dirma aqdui ghaq yawmuiq yawdzaq dzaq laer, yawtsaq yawdawr dawr laer, yawshawr shawr laer-euq aqdui ghaq mrlef sharlef laer ngeur nar, aqjeq mr jeq mawr taef, arhuiq taef mawr taef, lawr laq aqdui ghaq arhuiq taef mawr taef, armyav taef mawr taef, aqjox ghaq mawr taef, aqdui ghaq yawmuiq paq-anr mrlef laer ngeur nar, mr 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 nar nuishawr taef aqjeq ghae lar nga. Lawr tsawrhaq-anr mawrle nmr. Aerkhawf ni-eu, aryamq mir yayur nga lawr laq, aryamq yayur nga. Aqdui ghaq mrmyawf yawtir nar, lawr mrmyawf yawkhav mar aqcawq-anr maqsiq ler jeq nar jir aqdui ghaq aryamq yayur nga. Aerkhawf ni aryamq yur-eu gawr-aq, aqdui ghaq nuima ngaeq-aer mar yif lar paq, aqdui ghaq nuima ngaeq-aer mar-euq, aqdui ghaq lawr laq, ghanr nar paq-aer lawr laq, aqdui ghaq aryamq yur nae mrshar-eu jeq pyeuf-eu le, lawr mrshar-eu jeq pyeuf-eu le. Teumirnae-eu lawr, aqcawq mrmyawf yawhuiq tawq-awr nae taef-aer aqcawq mawrler jeq maqnga. Mrmyawf yawhuiq tawq-awr nae taef-aer aqcawq aqdui ghaq-anr nuijan jav nar jeq maqnga. Aqdui ghaq yamr-eu mrmyawf-anr yawmuiq paq-euq yawdawr dawr yawshawr shawr yawmuiq muiq laer mrle sharle laer ngeur nar, lawr nuishawr paeq tiqnan, lawr laq nuishawr paeq tiqnan tsawrhaq maqsiq ler laer maqbaw. Nuishawr paeq tiqnan, lawr laq aqdui ghaq tsawrhaq maqmawr-eu laer-euq maqbaw. Miqyaer maeqshi nmr, aqdui ghaq tsawrhaq maqsiq ler khawf Miqyaer maeqshi nmr aqdui ghaq siqluf-eu le. Aerkhawf ni aqdui ghaq Miqyaer maeqshi, Miqyaer maeqshi aqdui ghaq tsawrhaq siqnya ni maqtser, Miqyaer siqnya navni maqtser, tsawrhaq bisiq nya gharduq aqdui ghaq laejae laejae-aer tiqpov-aq nar, arnavni ghawqdoer doer nya laer, arnavni nuima kan nya laer, arnavni aqdui ghaq suqsaq nya laer shaqsawq. Teumirnae Yeqsur Kiristu nae ngaeqtaq dawq, ngar dawr-eu naqbo nawmaf dawr nya ma lor laer-euq narhaq nae jawr tiqjawr dawr nya ma laer aernaeq-euq Yeqsur Kiristu-aq lawr, aqcawq-anr myawq khaer dzaq laer maqngeur ni, aqcawq nae khaer gar yawf mr le laer oe-euq gar aqdui ghaq lawr, aqcawq nae khaer laf nar yawrcoeq taeq ler nya tsawrhaq jawr-a. Aernae aqdui aqcawq-anr ya khaer nar, laqkhaq yawcaer-a teumirnae aqjeq-aer ngar aqcawq lafnoer nae-euq lawr, lafnoer nae-euq myawq khaer khaer tsawrhaq laer, lafnoer teu gar deuq janq tsawrhaq laer-euq teulof aertaq-eu teulof ghae maqya pyeuf le. Teumirnae aqdui ghaq iqnan aqyawf-euq zaqlanr, aqyawf-anr jan-eu zaqlanr, aqyawf nae maeqnaeq sawrnaeq laf-euq sanrsanrkhof-eu zanrdawq khofdawq-anr caw mr caw shar-eu Kiristu-euq zaqlanr laer aqdui ghaq nanrtaq deuq gar taq aqyawf dawr-eu naqbo-anr jir ni aqdui ghaq yadawr le. Teumirnae-euq aqyawf lof-aer-euq dawqtawvluf maqdawr jir nya nga ler-aq, aqdui ghaq armyavni dawrcoer nya laer, arnavni dawrcoer nya laer laejae nae-euq dawr nya paq-aer laejae kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar-anr yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shuirhaw-eu jeq, myawqdzaq shuirdzaq-eu jeq, coerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer guir shaqzanq, yawqjeq yawqnav luf nae bidzeur naeq-awr. Aqmeq.